мусибат ба сармон меояд, бояд иттифоқу дӯстии мо хеле бештар зиёдтар шавад. мо мисли ҳамин хиштҳо як хона ҳастем ки ҳамдигарро қувват метем. вақти ҷанг асту вақти нанг. воқеан ҳамин гӯшт аз устухон ҷудо карда намешавад. ҳар касе ки дар вуҷудаш хуни тоҷикӣ дорад, хуни мусалмонӣ дорад, бояд ғамшарик бошад дар ин масъала, бояд ҳамдардии хича баён кунад, бояд хича бетараф нагирад. ҳам капсулаш шири читр дар капсула барои одамои шишошо дар мекунанд, касали қанд доранд, ёрдами хуб мекунад. равғани хилба барои воспалени гурда, меъда, ҳамчунин барои санг намаки гурдаро резондан, самюнван барои бузбала шидан, собуни шунгуд астай барои рӯро тоза кардан, шампуно астай барои мӯйҳоро рехтан, раҳ гирифтан. ҳамчунин эпимедиум паста чанд видиш аст, истеҳсоли Турсия, истеҳсоли Египт астай, импилус ҳастай, барои простатит, барои мардонаги вафот кардан, барои гардиши хуна тез кардан, беҳад ёрдами хуб мекунанд. аъуду биллаҳи минаш шайтони раҷим. бисмиллаҳи рраҳмони рраҳим. алҳамдулиллоҳ ва салату ва салому ала расулиллоҳ ва ала алиҳи ва саҳбиҳи ва ман воло. аммо баъд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони азиз, аввалан моҳи шарифи рамазона аз барои якояки шумо ва дар шахсияти шумо барои тамоми аҳли хонадонатон, тамоми мусалмонои диёр табрик ва таҳният мегӯям ва аз даргоҳи худованди мутаол масъалати онро дорам ки парвардигор файзу баракоту хайроту ҳасанотша дар диёри ҳамешабаҳору гулгулшукуфҳои мо нозил созад. воқеан аз ахбор ҳамин як ду рӯзи охир баъзе ҳодисаҳои бисёр даҳшатбореро мушоҳада кардем ки дар диёри мо, дар диёри нозанини мо ҷангу низоъ омада, мардум ба мусибатҳо мубтало шуданд. ҳамун мусибате ки ба сари мардуми ворух омадааст, ба сари мардуми исфара омадааст, ин мусибат мусибати умумии тамоми мусалмонои диёр аст. ҳеҷ ҷои шаку шубҳа нест ки ворух, чоркӯ ё гӯшаҳои ҷигари тоҷикистони азизи мо ҳастанд. ино мулкҳои аз ҳамун қадимулайём тоҷикнишину мусалмоннишин ҳастанд. воқеан вақте ки мебинем ки ба сари мардуми мо азобу кулфат меояд, агар мо яктарафа бошем, агар ба шарти мо дар чон ғамшарик набошем, ин нишонаи ҷавонмардӣ ва гумон мекунем ки мусалмонӣ нест. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам таъкид мекунад: тарал муъминина фи тароҳумиҳим ва таводдиҳим ва таъатуфиҳим камасалил ҷасад иза штака узван минҳ тадаъа лаҳу соиру ҷасадиҳи биссаҳари валҳумо. мардуми мусалмон дар майли маҳаббат ба ҳамдигар, дар дӯстӣ, дар лутфу меҳрубонӣ мисли аъзои як бадан ҳастанд ки агар азве аз аъзои бадан ба дард омад, тамоми аъзоҳои дигар ба ӯ ғамшарик мешаванд. мақсад ки табшон баланд мешавад, нороҳат мешаванд, бедорхобӣ мекашанд. воқеан ин мусибати тамоми мусалмонои диёр аст. мо ҳама ғамшарик ҳастем ба ворухиҳои азиз, ба бародаромон, оное ки баъзеҳо дар мушкилиҳо ғалтиданд, баъзеҳо захмӣ шуданд. арзи тасаллият баён мекунам ва аз даргоҳи худованди мутаол масъалати онро дорам ки парвардигор сулҳу субота ҳар чӣ зудтар ба ӯ диёр ворид созад. худованд ғайрати ҳиммати мусалмонои диёра барангезад ки ғамшарик бошем ба ҳамдигар. чӣ узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. ту каз меҳнати дигарон беғамӣ, нашояд ки номат ниҳанд одамӣ. воқеан қоида ҳамин аст ки вақте ки масалан ғам омад, мусибат омад, тамоми мардуме ки даъвои ватандорӣ мекунанд, даъвои мусалмонӣ мекунанд, дар ғаму мусибати ҳамдигар бояд шарик бошанд. воқеаи умумӣ аст. худо куна ки ин мушкилиҳо аз сари мардуми диёри исфара, диёри тоҷикистон дур гардад. иншоалло мо ҳам яқин дорем ки аз ду ҷонибам мардуми бофарҳангу бофаҳм ҳастанд ва саъй мекунанд ки ҳар чӣ зудтар сулҳу салоҳ барқарор шавад. аммо ман гуфтанӣ ҳастам ба бародарои ворухӣ ки ба итминони комил тамоми мардои ба ғайрату ба номуси идиёр ҳамроҳи шумо ҳастанд. шумо гумон накунед ки шумо танҳо ҳастед. ҳама дар ғами шумо шарик ҳастанд, ҳама рафиқи шумо ҳастанд. мо ҳамтанем, ҳамҷонем, ҳамватанем. парвардигор аз ҷамии бало газандо ҳифздон кунад ва худованд
فیض برکات خیرات و حسنات در اسفره گلشکوفان همیشه نازل سازد. در این حالت و وضعیتی که ما یک دل باید باشیم، یک جان باشیم، به همین فتنه ها دست دادن گمان میکنم که اونقدر از روی شرافت جوانمردی نیست. حقیقتا وقتی که یک مشکل به سر مردم دیار اومد، تمام مردمی که خودشون تاجیک میدونند، خودشون مسلمان تاجیکستانی میدونند، در هر گوشه و کناری که نباشند حتما باید هم‌آواز شوند، همدرد شوند. ابن کثیر در کتاب البدایه و نهایه تاریخ معروفش می‌آورد که در زمان جنگ‌هایی که بین حضرت علی کرم الله وجهه و امیر معاویه رضی الله تعالی عنه برگزار میشد، قیصر روم به شام هجوم کرد و شهر رقه را اشغال کرد. معاویه رضی الله عنه به قیصر روم مکتوب نوشت و تاکید کرد که بدبخت گفت اگر از ملک سرزمین ما خارج نشوی با پسرمکم علی صلح میکنم و تا آخران قطره خون بر ضد مبارزه میبریم همراه. وقتی همین مکتوب میگه به قیصر روم رسید، در حال امر کرد که شهر ترک کنند، باز به موضوعهای خود قفو گشتند. انا ایرا جوانمردی میگن، انا ایرا همدیگر فهمی و همدلی میگن. واقعا در این مسئله باید که با فتنه ها و دسیسه ها ما دست ندهیم. وقتی که یک مصیبت به سرمان میآید باید اتفاق دوستی ما خیلی بیشتر و زیادتر شود. ما مثل همین خشت ها یک خانه هستیم که همدیگر را قوت میتیم. وقتی جنگ است و وقتی ننگ. واقعا همین گوشت از استخوان جدا کرده نمی شود. هر کسی که در وجودش خون تاجیکی داره، خون مسلمانی داره، باید غم شریک باشه در این مسئله، باید همدردی خودش بیان کنه، باید خودش بی‌طرف نگیرد. همون زمانایی که دانشجو بودیم در دانشگاه ملی تاجیکستان در زمانهای شوروی میخوندیم، یک چیزی ارخیو در دستم غلطید، یک قرباشی بود است به نام جنید خان قرباشی، اصلا ترکمن است. همین بر ضد دولت شوروی، بر ضد بلشویک‌ها مبارزه می‌برد. اما وقتی که همون رسپوبلیکای خلقی بخارا را تقسیم کردن، همین جمهوری‌های شوروی، مقصد جمهوری ترکمنستان را خواستن برپا کنند، جمهوری قرقیزستان و ازبکستان و بعداً تاجیکستان، الحمدلله. همین وقتی همین خبر براش رسید، میگه با کمیسر روس‌ها مکتوب نوشت، گفت هنگام تقسیم همین کشور دیار اگر به شرطی که خاک چارجو و خاک مرو در ترکمنستان داخل کنه، من دیگر از همین جنگ و مبارزه دست میکشم. همین سببی که چارجویی که ببینه اصل بگیریم با ازبکستان خیلی نزدیکتر است، اما در حیاتی ترکمنستان گذشت، سببگارش یکی از سببگاراش همون شده که مردی خدا را ببینه که محبت داشت، محبت دیار که در دلش بود، ناموس نام که داشت. اگر او به شرط همین چارجو را در خاک ترکمنستان وارد کنه، من از جنگ خط میکنم جنگ ما و همین دیار ایران رفت، در همون سرخس ایران زندگی کرده است، در همونجا از دنیا گذشته است، دیگه جنگ نیزا را قطع کرد. برای این بسیار خواهش میکنم در همین وقتی ننگ ناموس باید ما متفق باشیم، باید ما متحد باشیم، از یک گریبان سر بروریم. برادرای عزیز به فتنه و دسیسه ها داده نشوید. سعی کنید که این فتنه و دسیسه ریشه برکنه، هیچ وقت فایده و منفعت نمیارد. پروردگار دیار عزیز ما را از تمام فتنه و دسیسه ها حفظ کند. خداوند برکاتش هرگز از این دیار از این سرزمین منقطع نگرداند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.